Seqineq qilanaarisimasarput kiisami januaarip ulluisa 13-ianni illoqarfimmiunut atuartunullu nuannaarutaaqisumik nuivoq. Ulloq taanna anorlersukasiugaa atuartup illoqarfiup kitaani qaqqamut seqinniartut assiliisup malinnaaffigai. Seqineq tikilluaqqullugu katersuusimasut anorisiungaatsiaraluaqalutik erinarsorput ajoraluartumilli erinarsornerat anorlerpalussuarmit ajormat Lars-Erik Svendsenip sisamaasartui erinarsortissuagut Atussuaallu seqernup qungujulluni nunarput nuilaaraa Kristen Poulsenimit taalliarineqarlunilu erinniarineqartoq. Assilli ilaat takutissuagut neriulluta anorlerpalunnera naammagalugu malinnaaffigisinnaajumaarassi. Seqernup qungujulluni nunarput nuilaaraa, aputip qalluinnini tallissimalereeraa. Ataattusarpiuk, qaqeqqaqarpalu, qaqissip qimmalerluni nipaa. Avammut qiviaruit nipaarpalaap tungaanut, tasamani takuigit qaqortut sukkangaartut. Ataattusarpiuk, qataajaqerpalu, tipaatsungaartup taateraap nipaa. Sanimut qiviaruit tumaarpalaap tungaanut, takuiuk ikinngutit isigisoq ilinnut. Ataattusarpiuk, kumoorneqarnera, palersimasup qiimasup nipaa. Tamakku tusareerlugit siutivit tusaasaat, ilinnut qiviaruit malugisat sunaana. Ataattusarpiuk, qujaniarpalu, upernalaami uummatip nipaa. Ukiut arlaqalersut maani Qeqertarsuarmi ataartartut majuartaatilaarnissaminnut neriuuteqartuarsimapput. Tamannalumi piviusussanngulerunarpoq. Tamanna pillugu DSB-mi siulittaasoq Timor Mølgaard oqaloqatigaarput. Timor Mølgaard, tassa tusallatsiakkat aallaavigalugit qangarsuarli sulissutigisimasarsi, ilaatigullu immaqa sinnattorisartagarsi, soorluuna piviusunngortussatut tusaripput. Tassa majuartaatilaarnialersusi una? Tassa suliaq uunga killiffeqarpoq, kommuni suleqatigalugu sumiiffissaa qanoq isorartutiginissaa, qanorlu iliuuseqarfiginissaa massakkut suliaq ingerlapparput. Tikittoqartussaavoq ilimagivara januaarip 29-ata missaani majuartaamik tuniniaasat maani Qeqertarsuarmukarlutik tikissapput. Majuartaammik ikkussivissaq alakkarlugu apullu qanoruttuunersoq paasiniarlugu. Kisianni uaniiffigerusunngikkallarparput horaartulereerluta tassa pitaarnialeqaagut. Kisianni suliniutit suli ingerlapput kisianni neriunartoqarlutik suliaq tassunga killereeramik neriunarnera annertuvoq, pissarsiarinissaa qularnarannaariartorpoq. Kisianni qulakkiivinngilarsi sooruna? Tassami uaniippugut, majuartaat akissaqartinneqarput kommunimik. Kisianni aamma tullinnguuttussaq uaniippoq sanaartornerup qanoq isikkoqarnersaa, sanaartornissaa aamma akeqartussaavoq. Soorunami tamakku ersitsitilerpata, qanoq qisuariartoqarnissaa tassani tullia tikittussaassuarput. Kisianni suliaq ingerlavoq pitaarinissaa ilimanarsiartorpoq, tassa 900 meterit tungaanut majuussisinnaasoq majuartaat eqqartorparput. Kisianni aamma uku tikittussat apeqqutaassapput qanoq ittumik innersuussaqarusunnersut maani ataartarfitta sannaa eqqarsaatigalugu. Tassa 900 meterit tungaannoortoq taanna oqaatigeriassagaluarpassuk aningaasanik tunniussanik taakkununnga naammattusaarisariaqassuisi imaluunniit naammareerpat? Tassani apeqqutaasorujussuupput entreprenørit, majuartaamik suliaqartussat qanoq naliliikannersinnaanersut, sanaartornissaa eqqarsaatigalugu. Soorunami sanaartornerup akikinnerpaaffigisinnaasaa eqqarsaatigalugu aamma uagut klubbitsinniit assigiinngitsutigut ikiuussinnaanerput ammaffigaarput. Soorlu materialit assartuunneqarnissaa eqqarsaatigalugu. Tamakku allaat tikinneqarsinnaapput, nalikillisaaneq eqqarsaatigalugu, ilungersoqataagatta majuartaatitaarnissamik qularinnginnatsigu majuartaatitaarnikkut periarfissarpassuit ammarneqartussaasut. Timo Mølgaard, kisianni tassa ukua immaqalu matuma qaqqat sananeqaataat seqummalakannersut. Tassani aamma ajornartorsiulersinnaanissarsi ilimanarpiarsinnaava? Uanga ingeniøriunnginnama taasinnaanngilara ilumut ajornartorsiussalluta. Soorunami nutaaliornikkut periarfissat nutaat ammarneqartaramik ineriartornerlu ingerlammat sanaartornerup tungaatigut. Isumaqarpunga fundamentip pitsaasuutikkaanni, ajornartorsiut taanna qaangerneqarsinnaasoq aamma tusatsiakkat malillugit, sannaa nunap seqummalasuugaluarpalluunniit fundamentip pitsaasuuguni attanneqarsinnaavoq. Kisianni soorunami tikittussat taakkua aamma entreprenørini ilaqartussaaneri paasikannerpara. Taamaammat neriunartoqarpoq taakku majuartaamik tuniniaasut entreprenørillu oqaloqatigilerutsigit tappikaneereersimalerutta, uatsinnut tunniunneqartussat oqaatsisuunissaat aalajangiisuussapput kisianni soorunami neriuuteqarpugut. Aningaasat amerlassusaat aallaavigalugit arlaatigut oqariataassagaluarpata akisunerusussanngorlugu ajalusooriataarsinnaanissarsi ersinarpa? Uanga oqarusunngilanga ajornartorsiulereerluta. Kommunimi neriorsuivoq Qeqertarsuaq majuartaatitaassasoq. Taanna tunngaffigaara taamaammat neriuuteqarpugut ukiuni qaninnerni imaluunniit piffissami qaninnermi majuartaatitaaratarsinnaanitsinni. Tassa aappaagu pilersaarutit atuuppata suli GM Qeqertarsuarmiittussaavoq. Taannalu sioqqullugu piareersinnaapput tassa uatsinnut, qanoq oqassuunga, positiviussooq aamma taanna anguniarneqartoq nalunngilara. Timo, kisianni tassa aamma taamatut majuartaasiornermi nukippassuit atorneqartarput ilaatigullu aamma helikopteri atorneqartartut aamma tusaamallugillu aamma takusarnikuuagut. Maani tamakku aamma soorunalimi aamma aqqusaarneqartariaqassappat? Tassami uku tuniniaasut aammalu entreprenørit sanaartorumaartussat taakku aalajangissuaat suut sannatik atorlugit atorniarnerlutik, atorneqarumaassanersut. Uagut oqareersinnaanngilagut ungasianiit timmisartussuusi pinngitsoorasi, imaluunniit timmisartussanngilasi qamussuarnik majuussuutissuasi pinngitsoorasi. Taakku neqeroorusiassaat sanaartorumaartussat apeqqutaajumaassappat taakku soorunami kommunip aamma taakku isummerfigisussaassuai qularnanngitsumik aamma uagut peqataatilluta. Tassa imatut oqartoqarniarnerluni kommuni tamaat akilissuaa? Massakkut soorunami uagut peqatigiiffittut ingerlatsinitsinni ilaasortagut tunuliaqutigalugit sulisarpugut. Soorlu ilaasortagut ukiut tamaasa unammersuariartittarpagut GM-imut, Arctic Winter Gamesimut, allanullu unammissutinik soorlu avataanut pisartunut. Taakku uagut angalanissaat matussutissarsiuttarpagut. Saniatigut majuartaatitaarniarnissanut allanullu aningaasanut katersiniarnissatsinnut periarfissaluttumiippugut, Qeqertarsuaq inuttussutsimugut killeqarmat. Taamaammat annertoorujussuarmik kommuni isumalluutaavoq. Assersuutigilaartigu. Qeqertarsuarmi timersortartut illup iluani timersorfissaqartinniarlugit halliliunneqarput, taanna kommunip tamakkiisumik akilerpaa, taanna inissaminiippoq. Aamma silami taamatut periarfissanik ujartuisoqassappat aamma kommunip taanna akisussaaffigisorujussuuaa. Majuartaatit pinngortinneratigut susassaqartitsiniarneq annertusorujussuassasoq taanna qularinngilara, sangusaartartoqarneratigut, ataartartoqarneratigut, immaqalu snowboardertartoqarneratigut sisoraaginnartunulluunniit periarfissaq annertuut ammartussaavoq. Taamaammat aamma allatigoortumik kommunimut iluaqutissartaqarpoq. Majuartaatitaarnitsigut uagut nammineq klubbitsinni aaqqissuussisalersinnaavugut, soorlu assersuutigalugu Sisimiuni Arctic Circle Race ingerlanneqartarpoq nunarsuarmioqatigiinni soqutiginilerujussuaq. Assersuutigalugu uagut majuartaatitaarutta atorsinnaasumik immaqa aamma kuppiliorsinnaassuugut, nunarsuarmioqatigiinni soqutiginarsarlugu, taamaalluni aamma allatigut kommunimut iluaqutaasussaq ammarneqarsinnaavoq taanna aqqutigalugu. Siusinnerusukkullu aamma aallakaatinneqartartuni takuneqartarpoq maani Qeqertarsuup qaqqaata qaavani aamma takornariassanut periarfissaqartoq. Taassuma soorlu majuartaatip tappikkununngalu aamma sulisunut suleqatigiissutigineqarsinnaanissaa Ajornissagunanngilaq. Tassami apeqqutaavoq majuartaat pinngortinneqarpat. Kommune qanoq oqassanersoq, DSB-p ingerlanniarliuk, imaluunniit majuartaat namminersortunik ingerlanneqarluni, forpagterneqarluni ingerlanneqarniarpat, taava majuartaat soorunami isumaqatiginninniarneqassooq, qanoq kiffartuussinissaa eqqarsaatigalugu. Kisianni soorunami periarfissat tamaasa ammatikkusunnarpoq sunut tamanut Qeqertarsuarmi iluaqutaasinnaasut eqqarsaatigalugit. Majuartaat naammassineqarpat, tassa majuartaataannaviussuaq imaluunniit aamma ilaatigut illutaqartiterlunilu periarfissaqartussaassuaq soorlu sisorarianut, ataarianut. Massakkut klubbitsinni namminerlu taama sulissuteqarpugut tappikani illuarartaarnissatsinnut tunngatillugu. Lokal Anlægsfondi Danmarkimiittoq massakkut isumaqatiginiarparput illuarartaarnissatsinnut tunngatillugu. Aamma tassani kommuni peqataavoq. Angunissaa ilimanarsiartorpoq aamma tappikani, taamaalilluni aamma periarfissat suli annerulissapput, tappikani inuit amerlanerulluta sisorartalernissatsinnut issikkaluartumiluunniit. Tassa oqaasiga fondi tassa aningaasaateqarfiit, aningaasanik aamma tapiisartut tamakkua. Attaviginiarlugit siusinnerusukkut oqarnikuuvutit, tamakkua aamma suliniuteqarfigereerpisigit? Tassa attaveqarnigut ingerlapput. Qinnuteqaatitaa massakkut ullumi qaninnerpaani nassiunneqassooq pappiliartai pisariallu tamarmik naammassereernikuupput. Aamma fondip siulittaasuanut allaat oqaloqatigisareerpakka periarfissanik ammatitsisorujussuupput aningaasartuutissat 40 procentii angullugit tapersersuisinnaallutik. Tassa majuartaateqalerussi aamma ajornannginnerarsuarmik soorlu unammisitsisarneq aamma ingerlattalissagassi nalunanngilaq. Tikittussanut neqeroorutigisinnaasassi aamma allanngussappat? Tassami pitsaanerpaamik kiffartuusserusulluta aaqqissuussanik assigiinngitsunik suliaqarniartarpugut. Qularinngilara periarfissat tamakku annerusut pinngorartillugu aamma tunniussinnaasagut pitsanngoraluttuinnartussaasut. Ukiuni kingullerni sinerissami assut aput ajornartorsiutaavoq. Aamma ullumikkut taamaappoq. Assersuutigalugu ullut 50 qaangiuppata Nuummi Arctic Winter Games ingerlanneqartussaavoq. Kisianni nalunngilara massakkut Nuummi aputeqarniarnera assut ajornartorsiutaasoq. Maniitsumi klubbit sangusaartartut aputaat naammaginarpoq. Sisimiuni suli naammatsippianngilaq. Nuummi amigarujussuarpoq, aputeqarniarnera eqqarsaatigalugu. Kisianni Qeqertarsuarmi imaluunniit oqarani ajunnginneruvoq aputeqarpallaarnera ajornartorsiutigaarput. Illoqarfimmi takuneqaannarsinnaavoq qanoq aputeqartiginera Qeqertarsuarmi. Aamma ataartarfipput tappika apussuarmik ulikkaarpoq. Tassaniippugut. Tassa aamma tappissumik ataartarfiup immaqa nunatsinni kingullerpaajulluniluunniit aputaartarnera siusinnerusukkut oqaatiginikuuat. Tassa taamaappoq. Apussarittorujussuuvoq anorimullu oqquartumilluni. Periarfissarpassuit tappikaniipput siunissami atorneqarluarsinnaasut. Taamaammat majuartaatiliinikkut matut arlariit nunatsinni atorluarneqarsinnaasut ammarneqartussaammat taanna suliamik pimoorussilluta ingerlaartugut. Tassa soorlu nunatsinni pissartanngorniunnerit maani ima akulikinnerulaamilluunniit pisalersinnaanissaa ilimanarsinnaavoq. Tassa taamaappoq. Majuartaatitigut inissisimaneq pitsaanngikkallarmat nalunngilara ilaatigut taanna toqqammavigalugu maani GM-imi ingerlatsisarnerput akuttusorujussuarmik ingerlatinneqartartoq. Kisianni tassa aappaagumut akuerisaavugut Qeqertarsuarmi ingerlanneqassasoq. Aammalu neriuutigeqaarput sioqqullugu majuartaat pinngortinneqarsinnaapput aamma taanna assigiinngitsorpassuarnik eqaallisaataasorujussuussooq periarfissanillu aamma allanik ammaaqataalluni. Inoqassuseq aallaavigalugu maani Qeqertarsuarmi ataartartuutisi angusaqassaartartorsuupput. Majuartaateqalerneratigut taakkua suli pitsanngoriaqqinnissaat imaluunniit pitsaasut ataallaqqissorsuit amerleriataarsinnaanissaat imaluunniit amerliartulersinnaanissaat ilimagaajuk? Ilaanarujussuaq. Massakkut uanga eqqoriakannersinnaasara malillugu ilaasortaqassuserput immaqa 75 procent tungaanut qaffariarsinnaavoq majuartaatitaarnikkut. Pissutigalugu namminerisatsinnik, uagut inuttut nammineq pigisatsinnik snescooterinik majuussiniartarneq eqarnalaartorujussuugami aammalu aserfallatsaaliuiniarneq eqqarsaatigalugu aningaasartornalaartorujussuulluni. Ilaatigullu taassuma killilersimaalaartaraa nalunngilara, ilaasortanngorusukkaluarlutik immaqa majuussiniartarnerup eqakulunnerata pissutigisaanik, qanoq ilaasortanngorniarnissamut tunuarsimaartitsisartoq. Kisianni tassa majuartaatitaarutta qularinngilara ilaasortaqassuseq qaffariarluni pitsaassuseq aamma suli qaffasinnerulerumaartoq. Tassa tusaasinnaasakka naapertorlugit ukiumut tullermulluunniit aallartinneqarsinnaanissaat illit neriuutigivat? Tassa neriuutigivara, massakkumuugallartut suliat pitsaasumik killiffeqarnerat aamma tassani pissutaaqataapput. Nunat assigiit titartakkat Asiaminngaanneersut suut tamaasa taakku kommunit tigoreernikuuai aamma taakku majuartaasiortartut tigoreernikuuai. Massakkulli aputitta qanoq isikkoqarnera, majuartaatit sumiiffigerattarsinnaanera, sumeeratarsinnaanera alakkarterlugu tassa tikittussaapput, taamaammat suliaq tutsuiginartumik massakkut killiffimmi inissisimavoq. Taamaammat neriuuteqarpugut majuartaatitaarnissatsinnut. Tassa taanna majuartaasiorfissaq maanngaanniit imaalitsiaannarlugu tikitassaanngilaq, tassami soorunalimi piffissaqarluaraanni pisulluni orninneqarsinnaavoq. Isiginnaariartartussanut aammalu tappavunnartartussanut kiffartuussinissarsi qanoq isikkoqarpa? Tassa kommuni qamussuaqarpoq. Taanna taassumalu ilutigisaanik uagut qamuterujoorsuarnik qamussuup kalittagaanik peqarpugut. Taannalu inunnut assartuutitut atortarparput. Inoqarlualaartartorujussuupput taakku kalittakkat. Aamma siorna misilipparput snescooteriarama tappikani snescooterikka kalitarsuit iluanni ikillugit inuppaalussuillu ammukaallugit. Ernumananngilaq, inunnik assartuinissaq pisariaqalissappat taamani qamussuup kalittagaa atorluarlugu inunnik assartuutigisartagarput aamma misilittagaqarfigereerparput. Tassa maani Qeqertarsuarmi immaqalu aamma avataaninngaanniit maanga ataariartarsinnaasimasut aammalu ataariartareersut. Ima qilanaarutissaqalereerput piviusunnguleqimmat. Neriuppunga, soorlu kisianni siuliani oqartunga horaartulereernissannut piffissaq siusippallaalaarunarpoq, atagaq uku tikittussat qanoq uummammioqarnerit tusalaariarlugit immaqa naapisimaalaarutsigit horaartornissatsinnut pissutissaqalersimassuugut. Suli uatsilaaq horaartunngilaassuunga. Unnuk kulturisiorfik angajoqqaanillu ataatsimiititaliortitsinissaq isumasioqatigiinnissaq pillugu sunngiffimmi pisortaq Simigaq Grønvold Andersen oqaloqatigaarput. Nunatsinni ileqquulersimavoq tassa unnuk kulturisiorfik suni tamani, tassami illoqarfinni assigiinngitsuni tamani ingerlanneqartarluni. Maani Qeqertarsuarmi aamma ukioq manna taamaattoqartussaannguatsiarpoq. Tassa ingerlanneqartussaavoq aamma taanna ukioq manna. Suliffeqarfiit nalunaarnikuupput maanga sunngiffimmi immikkoortortaqarfimmut pisussaatitik nassiullugit. Taava katersorpakka massakkumut arlaqalaarput nalunaarnikut assigiinngillat. Suu. Tassa siusinnerusukkut tamanna aamma ingerlanneqaraangat soorlu suliffeqarfippassuit peqataasarput. Taamatut amerlatiginissaa aamma ukioq manna naatsorsuutaava? Ukioq manna assersuutigalugu Nukissiorfik peqataassanngilaq. Taava kisianni sinneri amerlanerpaat peqataassapput. Soormi taava Nukissiorfik peqataasinnaasimanngila? Paasinngilara sooq, kisianni nalunaarnikuupput ukioq manna peqataassanatik. Soorlu napparsimaveqarfiit imaluunniit arlaatigut aamma ukioq manna nutaanik ilassaqarpisi? Soorlu ukioq manna katersugaasivik ilaqutariit illuat, innarluutillit sulliviat, timersortarfik, qatserisarfik, piareersarfik, aamma peqqinnissaqarfik. Taava aamma kommuni inga aamma ammajumaarpoq. Taavalu aamma utoqqaat illuat ammatitsisussaavoq. Taava aamma kalattoortartullu taanna kalattoorfissaa eqqorlugu kulturinatsit ingerlasussaammat, aamma tamanut ammasumik kalattoortitsissapput. Tassa taamatut piareersarluni taava saaffissaaleqinarnavianngilaq. Tassa suu taamaappoq. Ilumut. Arlaatigut soorlu ukioq manna aaqqissuussap iluani annertusisamik aaqqissuussisoqartussaava? Naamik, kisianni pilersaarutigaqarpunga maanngaanniit. Taanna qulakkeerneqarniarsarigamma massakkut. Oqaatigisinnaanngikkallarpara, kisianni nivinngarneqartussaapput pisussat taavalu aamma tiguneqarsinnaajumaarlutik quppersagaarannguaq, taava taanna utaqqilaartariaqassuaat maanngaanniit pisussaq piareernissaanut tassami. Tassa unnuk kulturisiorfik taanna illoqarfinni allani soqutigineqartartorujussuummat aamma maani soqutigineqartarnera aamma annertugaa? Tassa peqataasoqarluartartut malunnarpoq. Inuttaat soqutiginnittarnera malunnginiarnikuuara. Aamma siorna ersinartulersaattoqarmat Inoqartorujorujussuuvoq, oqaatigisinnaavara soqutigineqartorujussuusarmat. Tassa tamanna soqutiginartorujussuusartoq taassuma aamma saniatigut suliniuteqartutut nalunngilara, tassami tusallatsiakkani naapertorlugit. Tassalu soorlu angajoqqaanut paasititsiniaanermik aamma neqerooruteqarniarlutit piareersartutit. Tassa immaqa ukiut nutaat aallartisimalaartoq, inunnik sullissisut, socialimiit, peqqinnissaqarfimmiit, atuarfimmiit, inuusuttut naapiffiat meeqqat, klubbi, sunngiffik aamma ilanngullugu isumasioqatigiinnikuupput. Tassani isumasioqatigiinnermi eqqartuinikuuvugut suliatsinut tunngasoq soorlu inatsisinut tunngasukujunnik. Taava isumaqatigiissutiginikuuarput isumaqarluta pingaaruteqartoq innuttaasut assigiinngitsutigut oqallitsinneqartarnissaat qaammarsaavigineqarlutillu. Taava soorlu meeqqat uani eqqarsaatigineruagut, kisianni soorlu meeqqat peqqinnartumik avatangiiseqartinnissaat anguniarlugu innuttaasunik oqallinnerit ingerlattarnissaat pillugit ataatsimiititaliornikuuvugut. Tassani eqqarsaatigalutigu assersuutigiinnarlugu meeqqat tusaasut qanoq oqaluttarnerluta. Taakkua taanna assersuutigisinnaavara. Tassa oqallinnermi aamma taanna eqqartorneqarumaarpoq. Taava taakkua oqallinnerit unnummi ataasiinnarmi pisassanngillat, soorlu oqallippugut ullumikkut taava plakatini kingorna sanasarumaarpugut, soorlu innuttaasut illuanni nivingasussat oqaatsit immaqa qivialaarlugit eqqarsalersitsisinnaasut, taavalu aamma Arfivi TV illoqarfitta lokal TV taanna aamma atorlugu oqallinnerit qanoq imaqarsimanersut saqqummiilluta atortarumaarparput, taavalu immaqa innuttaasut ilassutissaqarunik oqaasissaqarunik taava sianerlutik aamma oqariartuutiminnik apuussaqarsinnaallutik. Simigaarsoormi una taamatut pisariaqalersimasoq isumasioqatigiinnissi imaluunniit soorlu angajoqqaanik meeqqat pillugit taamatut ataatsimiititsinissaq imaluunniit paasiniaatitsinissamik siunertaqartoq. Sooruna pisariaqalersimasoq? Tassa una erseqqissarusunnarpoq angajoqqaanuinnaq tunngasuunnginnami, kisianni innuttaasut tamarmik. Soorlu isumasioqatigiinnitsinni tassani eqqartorparput Qeqertarsuaq pinngortitaqarpoq kusanartorujorujussuarmik, inuit ornigartuaannartarpaat pisuttuarfigalugu qamuunalu aamma pissarsiaqaatigisarlugu. Taamaammat aamma isumaqarsimavugut illoqarfitta ilua imaat inooqataaffigissallugu peqqinnartuusariaqartoq. Taava taanna anguniarutsigu inersimasut maligassiuisussaagatta uagut meerartatsinnut. Taava taanna anguniarlugu, taanna anguniarparput oqallittarnitsigut immitsinnut eqqaaseqatigiittarnitsigut meeqqanut isigititsinerput tusaatitsinerpullu pitsaanerulersinnaasoq. Aamma una isumasioqatigiittarneq siorna aamma ingerlanneqarnikuuvoq. Taava aatsaat ukioq manna ingerlanneqaqqipput aappassaat, taava tassanngaanniit sulineq qanoq timitalerlugu kinguneqartinnialerparput tassa ataatsimiititaliami pilersitsinikuunitsinni. Tassa ajoraluartumik immaqa illoqarfimmiorparujussuit ila aamma takusarsimavaat taamaammat tusartarlugu soorlu meeqqat ilaatigut pissuserippallaaratillu aamma oqaaserissaartarpallaanngitsut. Tassa tamakkuninnga aallaaveqartumik tassa manna pinngortinniarneqarpa? Tassami soorlu assersuutigiinnarsinnaavara Naalakkersuisut siulittaasuat ukiortaami oqalugiarpoq ukioq manna meeqqat ukiorissuaat. Immaqa amerlasuut eqqarsarsinnaapput Naalakkersuisummi tasuniartut. Kisianni taanna uatsinniikkami. Taava isumaqarpunga tulluarluinnartut massakkut taamatut iliorniarnerput, qanoq, takutitsilluarniarutta taava uagut aallartittariaqarpugut. Taamaammat qilanaarnartorujussuuvoq aallartittussaq una.